menyembah dan melayani Tuhan. Oleh karena itu, mari kita hormati lingkungan gereja dengan cara menjaga kebersihannya. 5. Pakaian yang rapi dan sopan. Saat kita berkumpul untuk menyembah Tuhan, mari kita mengenakan pakaian yang pantas sebagai ekspresi rasa hormat dan penghormatan kepadanya. Pakaian yang rapi dan sopan mencerminkan rasa khusyuk dan kerendahan hati kita di hadapan Tuhan. 6. Menjaga kebersihan toilet adalah bagian penting dari menjaga lingkungan gereja yang bersih dan nyaman bagi jemaat. Tingkatkan kesadaran akan pentingnya menjaga kebersihan toilet. Untuk toilet pria dan wanita berada di belakang gereja, untuk toilet depan khusus difabel. Dengan mengikuti himbauan ini, kita dapat menjaga suasana ibadah yang khusyuk dan menghormati tempat ibadah kita bersama. Terima kasih atas perhatiannya dan marilah kita bersama-sama menjalani ibadah dengan penuh pengabdian kepada Tuhan. Shalom. Selamat hari Minggu matu hita salutna. Amanginang ruasina holongan, adorang setapuka kebaktiata, taparai de madirita, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amen. Marende mahita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tot di parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Martua ma aka nama uas male, mida hatigoran, ay pabosurondo nasida. Martua ma aka na yastodi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, saya togu-togu jala rajaima rohanami, marhite-hite todimi, asa olo hami manangihon dohot majalo hatam, saya pahot ma hatam di bagasan rohanami, asalab imbaru jala lambadia rohanami. Saya urupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hanguluan saleleng ni lelengna. Amen. Tangi hokamu ma patik ni debata, in mana dibinuat sian katekismus bindu 2 ponggol parjolo dohot lapatana. Mula ni nasa na adong. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit dohot tano. Dia do lapatan ni di parhatu turo haku do adong debata na tumopa nasa na manggulmit. Di topa do dagiku marpar nidaan, marpar binegean, marpar nianggoan, marpa kilalaan, marpandaian,
Di lehon do roha tutodiku jala di pature-ture doi saluhutna rasi rasa nuai. Akup nii di lehon do tuau para biton dohot si panganon si ganupari. Rodinasa na hasea diau di hanguluanon. Diramoti doau asa unang mago jala diodingi doau di parmaraan. Luhut nai dang sian denggani parangeku manang sian jinou ni tua. Tung asini rohana samping doi dohot denggan ni basana ubaena di lehon. Di baheni tama hupa puji-puji ibana jala tama huoloi nanidokna. Ala saluhut nai pabualas ni rohaku di ibana. Imana tutu si tutu. Ima sahatna atong rapang gidogogo mahita mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan di bata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata diadopani debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu na badiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe joma alani hami. Namate jalan nahehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi roham di hami, saya patoktong madi rohanami, hamolation tuho. Otot di parbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na berdit binahen ni dosa nami. Roh maho mangingani hami. Asamarlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami ho ale debata ama anak dotot di parbadia. Amin. Tabegema hata baga-baga taring otu hasesani dosa. Adong do dihita situani malim na songoni, na hudul di syamu ni habangsa ni hatongamon ni banua gijang. Di baheni tarbain ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa ditangyak kon nasida.
Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Taingi ho kamu ma hata ni debata turpuk ni epistel di hari mingguan natar surat di 2 Samuel 10 sada ayat parjolo sahatro di ayat 15. Jadi dung salpu sataon Jupang muse tiki haboborhat ni akaraja gabe disuruh si Daud masih jawab dohot akka na posona bahen dongan na rodi sadok Israel. Asa disiapon nasida halak Amon jala ditukum hutaraba. Alai tinggal di Jerusalem do anggo si Daud. Dungi disuruh si Daud ma suruhan na asa ditakasi pangalahon di parupuani. Gabe didok halak ma da si Betseba doi boru ni si Eliam jolma ni si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Daud ma suruhan na nasida. Jadi usaha nasida tujolona laus diakupi ma nasida modong. Ayat nasida sian HP dung gabe-gabean parupuani disuruh masuruan na pabotohotsa tu si Daud ni nama nunga gabe-gabean au. Dungi disuruh Daud masuruan na manonahot tu si Joab su tuau si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab masih Uria manopot si Daud. Jadi dung sahat si Uria tu jolona disukuni si Daud ma ibana taringot tu sonang ni si Joab dohot taringot tu sonang ni akka parangani dohot taringot tu sonang ni humusoni. Dungi hidup si Daud ma tu si Uria tuat ma holau muli tu jabu jala buri pati. Jadi duluan si Uria sian jabu rajai ihut ma sian burina sian leon sian rajai. HP modom do si Uria di labung pintu ni bagas ni raja i rap dohot saluhut na poso ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi di balik tahun halak manus Daud sokonon dang tuat si Uria lau muli tu jabuna. Dungi hidup si Daud bagus si Uria dan nabura kosian perjalanan puasa setuat kolau muli tu jabu. Alai ni nasi Uria mamadok tu si Daud gari poti parpadane ini tole Israel dohot Juda maringan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi aka na poso ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo maau masuk tu jabuku lo mangan dohot minum. Jala modom rap dohot jolmaku. Songon sitongna mangolu dohot todim molo tung olo au mambain songoni.
Dungi di otang si Daud ma ibana asa mangan di adopanna jala minum, pola mabuk ibana di bahen. Alai bodorinai ruar ma ibana lahu modom tu podomanna, rap dohot akana poso ni tuanna, jala dang tuat ibana lahu muli tu jabuna. Oleh managot naimu seri surat si Daud masada surat ku si Joab, jala si Uria panomosanna di bahen. Ia hatani surat nai ondo, patongon hamu masih Uria tukan na sumobu marporang, jala lumiddak hamu sian pudina, asahona ibana laos mate. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata jala naum piopsa. Amin. Hatidakon maha porsiau tai, songa nahina tidakon ni dongata saha porsiaun di sadok portubion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sahatudosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, imana tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabean siap tot di parbadia, orang sohagubuan. Ido tuhata manis silatus mate terpajau di bana di hau pinar silang toro di tanu nama naik tu surgo lahudul tu syamuni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di todi parbadia jaladong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, mulak mangolu dosogot dagini halak mau mate, dohot dihanguluan nasaros sudah. Amin. Tabegema puji-pujian, sian kur seksi lansia HKBP Jatinegara, dilanjutkan kur kantoria.
Salam. Huriani tuata di bagasan Lasni Roha, tabege majo tik-tik masa di bagasan nasa mingguan. Parjolo, guarni minggu, ima minggu pasiahon, dung Trinitatis, topik, marhuasa do Yesus manarion ngoluta, jalana marjamita di ita manogoton ima amang padita Eliezer Siregar. Pasu-pasu parbogasan, tikting parjolo. Neng manjalo pasu-pasu parbogasan, ima Patar James Panjaitan, ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, anak ni Amang Tigor Panjaitan, tubuh ni Inang Esteria Borung Marpaung, maringanan di Jalan Teluk Betung, nomor 20, Jakarta, Dot Orwanna. Ramatua Ningsi Boru Nenggolan, ruas ni HKBP Kodia Tangerang, Resort Bonang Indah, boru ni Amang Mangapul Hotma Nenggolan, tubuh ni Inang Rumini Sarwati Boru Gultom, maringanan di Jalan Danau Singkarang 2 nomor Sada Tangerang. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 pukul siawib di Gereja HKBP Sudirman, Resort Sudirman, Jakarta. Saya di Pasu-Pasu Tuatama, keluarga Nanaing Mamuka, rumah tangga Nabaru. Padidion Nabadia. Di Patupa Huriatado Padidion Nabadia di Minggu Naro, 4 Agustus 2024, di Parmingguan Manogot, di Pangido Tusude Natoras ni anak kon naing Manjalo Padidion Nabadia Asaroma di hari Jumat tanggal 2 Agustus 2024 di ruang Salomo, masuk mulai pukul 10 pitu WIB Lao Konseling. Sermon Ina Anna. Di Patupa Huria Tado Sermon Ina Anna ima di hari Selasa 30 Juli 2024 di ruang Salomo masuk pukul sia. Tersurat di siamang pukul 10. Jadi masuk pukul sia tuhamu akaina hananami. Parjamita, Padita, Sobok Simanjuntak. Dipangido ma tuside inahana asaro mandohoti sermonon. Partangyangan seksi lansia. Di Patupa di hari Selasa 30 Juli 2024 masuk pukul 10 sada. Di Gedung Serbaguna, Parjamita, Padita, Marudut, Manalu. Di Pangido Tusude Lansia Asaroma Mandohotip Partangyanganon. Ibadah tim doa di Patupa di hari Kamis tanggal 1 Agustus 2024 di ruang Salomo, Parjamita, Padita, Desima Syotang. Sermon seksi perempuan di Patupa di hari Kamis tanggal 1 Agustus 2024 masuk pukul 10.05 WIB di ruang Salomo, Parjamita, Padita, Sobok Simanjuntak. Di Pangido ma tusude perempuan asa mandohoti sermonon. Kunjungan gerejani di Parminggota Manogot Minggu 28 Juli 2024 Rapmar Minggu do hita dot seksi lansia HKBP Jatinegara sekaligus Patu Begeon ND Puji-Pujian Nasida. Selamat datang madihamu amang inang natua-tua nami seksi lansia sian HKBP Jatinegara. Anon di Parmingguan Botari Rodo Tamuta sian suara letera lau Patu Begeon ND Puji-Pujian. Jala di Parmingguan Botari tanggal 4 Agustus 2024 Rodo Tamuta sian Kur Harmon Warrior Spear Lau Patu Begeon ND Puji-Pujian. Seminar Kesehatan HKBP Sudirman. Di Patupa seksi kesehatan do seminar mengenai hidup sehat di usia emas Sadarion Minggu 28 Juli 2024 pukul 10 sada 1 pukul 12.30 maringanan di Gedung Baru Lantai Tolu. Pembicara Dr. Hildebrand Hanok.
rapat evaluasi program kerja semua seksi di Patupa di hari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul 10 WIB di ruang Salomo. Dipangido tusude perwakilan seksi Dohot Wik, Dohot Parhalado, Acaroma, Mandohoti, Rapoton. Retreat sekolah minggu sedang berlangsung mulai hari Sabtu Natwari 1 Minggu 27 sampai 28 Juli 2024 di Bogor. Nah diuluon Padita Desima Siotang. Alani di Pabotohot tusude hamu natoras natua-tua ni sekolah minggu latihan paduan suara sambel sadarion ditiadakan. Ruas Namar Said Boy Mata Jaha di Lembar Warta Jala Tabuan mah ditangyak aca tumuju malum. Songoni mah tikting di bagasan nas samingguon. Moliate Horas. Halo. Tes.
Marende Mahita Sian Bukuende 655 sekaligus papungu pelean sada A dohot sada B.
kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramonti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Adorang sojinaha turpuk jamita di bagasan minggu tasadario dengan dora pasatun nami tabi doho horas sorasate tabi doho horas soras nami yang keluarga inata burugultum rap dohot yang akuku na mengurupi seksi musik tadi son anak parumain dohok boru hima namar saksofoni. Jadi halani upasaha matabi dohot horas soras nami horas ba dihita saluhutna onom tahun nong salpu nga pensiun ako. Jadi kubere nga kadung aku na lansia di son. Jadi gumuda nga ka na lansia nama. Halenang pesunguni dak pola salah nang tuak kanaposo pe tenggado jami taon. Hatani debata turpuk jami tatta di minggu tasadarion imana tersurat di Evangelium ni si Yohanes bidu onom ayat sada sahat rodi ayat 15 hujahama dihita asadung salpui ditari pari Yesus ma tau Galilea Tiberias alai torop mahalak mangihutton ibana ala di ida nasida tadda akkana binahenna tu nahcitan dunginako ma Yesus tu dolok lau huddul tusi rap dohot akka sisianna alai jonok nama Paskah hari raya ni Yahudi. Dungi manatap ma Yesus di idama torop halak ro madapotto di ibana. Jadi didok ma madok si Filipus. Sia dia ma tuhorot taroti asamangan akkaon. Halai didok pesongoni nalau mangujuni ibana do ai di boto hiaddo si bahenon. Jadi dia lusi si Filipus maibana. Daksai roti arga 200 hupang. Asa di jaluk ganup nasida sasaotik. Dungi didok sahalak sian akasisianna ima sian Dareas. Anggini si Simon Petrus madok ibana. Harong do disos sadadanak naupeok 5 roti. Dohok 2 dekke halai sadia mai tuna sai toro halai diduk Yesus ma dokkom ma huddul akka jolmai halai widangdo japala disi dungi huddul ma disi torop ni bawa arga 5.000 asa dibuat Yesus ma akka roti didok ma mauliate di parlehom mai tu akkana hudduli sian dekkeipe songoni saguru lomoni rohana sida halai dung bosur nasida nin nama madok sisianna papungu hamuma akka ebai-ebai asa unang magopo gabe di papungu nasida jadi gokma 12 appang eba-eba sian na 5 roti na sosuda akka na mangani. Asadung di ida halaki tadda naong binahin ni Jesusi ninna nasida ma. Omma tutu panurirangi na naing ro tu portibio. Mamoto ma Jesus. Naing ro nasida manoro ibana laho pabakittok gawi raja. Jadi mapurus ma sasadasa tu dolok. Ido sahatna. Amo kadungan
au sugari taparroha honakka eddenia kapungon kornakin sa hitong na nga sikop laho patorakko jabitam. Dia may molo di patu padebata di sarihong ngoduta dabahin otama guarni Jesus marmulia di atas ni saluhut dedo tahe edde munanakin nama Yesus mulia di atas segala nama. Hido edeni aka lansia sian Jatinegara. Jala buasa barani songoni dia dusima dohot edena paduahon ala Jahuba si Parmahanau. Molo Jahuba si Parmahanau ahama dohonot tabu saya imana nido nikor kantoria nakin. Jubilate Deo. Nomor 8 merasni roha itu deh bata. Muliakan Tuhan, jubilate Deo. Mulumar jubileum ke merlasni roha do. Halak natu bandat akadengga bahasa ni deh bata. Dia patut memuliakan merlasni roha dia adupan itu hati. Kalau ada dahulani Roma edeni lansia nasihat sudir manaki. Nanggu mucang akalaut, robe haba-haba, di patu waktu harai. Menak sudi, omat ada halongani. Jala Roma korni hosanna nakimandokon. Sian nahubigi sungguh besar kasih karunia Tuhan. Hidup benar dokon nakinah makadungan sasitong na hulat tabigi sian kuri mola taparrohahon. Bisa dukun Cina molo taparrohahon. Nunga cukup lahu patorakon jamita di bagasan minggutta sadario. Amo kadungan sahapur siaw di bagasan guarni tu hatta Yesus. Raja luhua madokon sudehi tan arotu bagas garijao. Baik prahalado nang ruas. Uboto trupuk natajahanakin ahma nataberi siani. Tuhatta patupa halungangan. Kan yurtahe. Tuhatta patupa halungangan. Marhite dia. 5 roti, 2 peke. Sudedo hita makatidak ko din. Halungangan. Halongangan ala melewati mengalubi sian sudah aka pikiran do sia sudah paretongan. Mungkinkah dengan 5 roti dengan 2 ikan memberikan 5.000 orang makan? Ya do berkamu nai. Taruh kia do kita memeringnya deh. Sageri nong gudang tong kurangan. On marihite 5 roti, 2 deke, lo bisa dia. 12 apang. Luar biasa. Turpuk sadarion manugihop kita manada halongangan. Manada akka na luar biasa na pinatupan itu hati. Tu hatta Yesus tabereng siat turpuk dada holan mengajar kon hata ni debata. Tuhata Yesus dakola marjamita. Halay do patupa ulaun. Aka tadda halungangan. Dia may dijolo ni trupukon. Pamalum akan namarsahit. Mabahen mamering na mapitung. Pamalum akan nasarion. Na pamalum akan natirapon. Mula tajaha di Yohanes 5 ayat tului tungtakas do didok di sini. Inilah keluar biasaan yang Tuhan lakukan. Dia menyembuhkan segala penyakit. Aleda holani. Di paroha hoddo, jala di sari hoddo, akka naro madapot ribana. Perhiti-hiti 5 roti 2 deke. Kita lihat tanda ajaib atau tanda yang luar biasa siat Tuhan. Bukan hanya menyembuhkan,
tetapi dia memperhatikan apa yang dibutuhkan oleh banyak orang. Alanido topik ni menggutta sadario madokon markuaso do Yesus manarihon ngolutta. Di hapor siya roham do amang inang disarihud de batako. Kita kenalan sion disarihud de batado kita nang tikilan sion. Molo sobarani ho madokoni dak kuboto be. Alani songon halak Kristek kita songon halak na porsea ikon hatid da konottado. Ngulut taon gok halongangan pinatupan itu hatte. Deba sianda pinatupan itu hatte ima mulo mangulu du pehita sahat tu tikyo. Bodo pehita madalani ari-ari ni nguluta. Takuboto sian hitana lansion ngarung nama umur 10 tahun. Adong do punguan lansia di Bandung. Lansia umurna 10 tahun. Alai ibu hidup marjoket-joket, banyak pun. Luar biasa. Margana marga 5 juta. Kebetulan mau borgul tombuse. Udok luar biasa. 10 tahun. Ahana beng berengut tradisi. Tadda halungangan na pinatupan ni debata. Boy do pehita madalani aka ari-ari ni nguduta. Tiba-tiba kamu do kamang do tamu inang. Boy sah ngulun satu sadarion. Apalagi bolo dungulo marsahid sahid. Halai bodo peta dalani. Ahado honota. Itu adalah sesuatu yang ajaib, yang luar biasa dari Tuhan. Dipargugui, jala didongani hita madalani akka ari-ari nguluta. Kolanido, daw. Dilehod debata akka ulota. Adong akka jabatata. Tikiposo hita hamak kamang doh tamu enang. Dibayak kok kamu do adong jabatanmu nungro tu Jakarta on. Hamu kadongan tiki poso hamu dibayak kok kamu do adong bagasmu jabum di Jakarta on. Itu adalah perbuatan Tuhan. Molo adong artam, molo adong jabatanmu, molo adong talentam. Kurang do kata talentata. Dilehod de bata. Na niluluamui kanisay siya to hatte. Maragam dilehod de bata. Gajang umurta. Ini adalah perbuatan Tuhan yang luar biasa dalam kehidupan kita. Dada alani huasotte. Talumo biakka tungakku parhala do. Dibaya koko da mangga bisitu ako na jului. Halai gabi situ gabi parhalado. Ahado do honom. Halongangat dui. Hanno matalusi. Molo tadda halongangat dui ahaning patubauta. Turpuk sadario papatar ho tuhita. Sungguh luar biasa perbuatan Tuhan dalam kehidupan kita. Dilehon hahipason, dilehon jabatan, dilehon arta, dilehon sinamot, dilehon hagabeon. Tado honot tado panari honon doho pabahena ni debatadi hama kadungan molo sudedu hita makatidakun itu adalah yang sangat luar biasa perbuatan Tuhan yang sungguh ajaib sungguh tadda halungangan pinatupan ni debata cukup holani kurang do madokon luar biasa lupa bahena ni debata tuau kale holak kata. Tapi yang mamarhita turpuk damita sadarion. Apa yang Tuhan harapkan dari kamu. Molo gajang umurmu, dilehon jabatanmu, dilehon arta, sinamut, hagabeon, hamoraon. Ahana hinirim ni rohani di batasyakko. Kodo narikot. Halani marhita turpuk damita sadarion. Adong 4 hal. Tayo ngotot. Ada 4 hal yang Tuhan harapkan
dari kehidupan kita. Sepanjang kehidupan kita, dia mai. Na parjolo sian hata di debata, naing lam togu jala lam hot hapor seot tatu hate. Itu tarida siang ngudum amang, ina? Sian hosanna, ido natarida? Apakah kita semakin dekat, semakin yakin dan semakin teguh percaya kepada Tuhan? Atau korni kantoria? Bagaimana? Kamu mengatakan jubilate deo, tetapi apakah kamu semakin dekat kepada Tuhan? Unakolak kata. Dalatta lahu patugu doho pahotun hapor syaut tatu tuhate. Tati rumah songon nabi naheni tuhata Yesus. Dia dileho tikina marparsaurat tu amana. Di ayat tolu diturpuko didokon. Dungi nakko ma Yesus tu dolok. Lau huddul tu si rap doho sisiana marhua. Halalau ni Yesus doho akasisiana. Tunalungun, tentu adong. Dang nalau meninggal akan atoropi. Alai dia. Lau ibana mangido petunjuk. Mangido pengarahan. Sian amana na di Banua Gijeng. Dan diulahon sada ulaun. Sojolo marparsaoran tutu hate. Songoni manian. Lam hok do lam jonok doho tutu hate. Hamang lansia sian Jatinegara. Dungdug ho madugu nai ahadu di batu ho. Lau songoni lansia sian sudir manun. Dungdung hita madugu nai ahadu tapatuba. Mula kenapa soon terdohonok kudo. Bangun pagi-pagi itu apa yang dibuka? Songoni duha maka natua-tua nami. Oda dalata lahu patoguh na hapor syauta, tidak ada jalan yang lain. Dalata lahu mangido petunjuk pangurupio doho arahan satu hati. Molo taparade ganu tiki ganu pari lau parjolo marparsaoran tutu hati. Membuka firman Tuhan. Molo dibuka ho PHP, terbuka di sihatan di debata. Aja gue behitan wain, dan pola jibil be. Teknologi yang sangat luar biasa. Alai dipakai ho doi. Sunang do mabigi-bigi akka berita hoax. Akka nasohata di bagasan ini. Itu yang pertama yang Tuhan harapkan dari kita. Jika kita mengatakan semua kehidupan saya adalah perbuatan yang luar biasa. Mulai di botohoro pabahenan di dapatan luar biasa. Pajonok mak patugu haporsyom. Itu yang pertama. Napa dua hon marhite turpuk jami taon. Molo di botohoro akka halongangan na pinatupan di depata jala diakui ho halongangan dongodumon. Atau ngahaman napa dua hon udom. Aman nani harapan itu hati siak kita. Pangolu roha na marasi roha. Hidupkan hati yang berbelas kasihan. Mulai diberiku pangidu-idu atur dia koko. Mulai diberiku na hacitan ahri patubaho. Mulai tadaho halongangan na pinatupan di debata pangolu roha na marasin roha jala tarida dua isian na pinatupan di Yesus. Mulai tajaha di Markus 6 ayat 34 dibereng mana toropon ngabotari ahri dok tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Tubuh masyanibana roha para sini rohaon. Alai dada kolah dia hata. Jodoh hita di bagasan ngudon. Amang hacik ni hati. Alai hulak kata. Alai ahdi bain. Tangarung manangah. Rohana marasini rohana marlapata di. Adong rohana doho pakilalaanna. Makilalahon menggumuli mamarukilkon. Akan api narukilkon ni halak.
Jala rade mangurupi. Takola kata song nahud nakit. Roha na marsini roha hama kadungan na berlapata dui dang manutup mata. Manang paula sodi ida, manang paula sodi boto akan amasa nani idana. Halaya dong roha na makuling lahu patupahon dalalau mangurupi. Halani hama kadungan molo tapangudu roha na marsini roha. Ahma dau syak kita, dau mahita syak gijang ni roha. Do mahita sian pangalahon na egois, na hola mamikirhon, na hola mabuat utung tu diri ta sendiri. Alai radi laho manarihon akanasi. Imana paduahon. Parjulan nakin patogu hapor siaumu na paduahon pangolu roha na marasini roha tu halak na asing. Na patoluhon molo dipakilalahok ko akahalongangan na pinatupan ni debata di bagasan ngulum. Radi maho mangurupi. Radi maho mangalehon sian na nilehon ni debata tu ho. Memberikan yang terbaik dalam kehidupan ini. Molo so adong haradi or laho mangurupi. Dangoloi rugi. Dangoloi luja. Itu teh. Molo so adong roha mangurupi adong do. Olo do rugi. Tahu. Dangolo luja. Jala meragam doa henon na akalasan. Manang meragam doa henon na sidalian. Molo soda soraro hana mangurupi. Marlaku madisondo hatani na tua-tuata nama dok. Horboni padang bulat. Majapali di balian. Molo soada roha. Aha tehe. Molo soada roha. Tunggo dangdo sidalian. Tapi ring ma, hadong doy siya trupukon na mababahin na kasidalian, mababahin na kaalasan. Tapi ring siya dua sisean. Munang taripu mo nung mahiw to Jesus dang be siya mababahin sidalian. Munang diripu ho, molo dungdo ho ringkas marminggu, alay bering, bohado di pardalanan ninggulum, jok do ho marsidalian. Sidalian na parjolo na taberi sa sisian itu hatta ima dangolo rugi. Mewakili pangalahoon tarida may siya si Pilipus. Hadi dok. Hay daksay roti arga 200 supang asa di jalu ganu nasida sa sautik. Daksay. Mangurupi doho patupan adenggan tuak kahala na asing juk do dipakilalahon harugian. Molo didok si Pilipus di bagasa terpukor hama kadungan ima batuduhon bahwa ima ada dangolo rugi. Sayang nai 200 hupang takku boto molo dibayar di zaman sinuaingo sadia manuaingi gudang ni hepeng ni. Mungkin saya enggak tahu sudah sampai ratusan juta rupanya. 200 hupang. Sayang naik. Molo so ada sidalian, dangolo rugi. Jala dangolo mangalehon sesuatu. Ima na parjolo sidalian. Sidalian na paduahon ima dangolo loja. Mewakili pangalahon hamba kadungan ima tarida syasiat dareas. Hadareas patuduhon akan aso mungkin dipatuduhon di mana danak di doki bana adong do di sosada danak naupeu 5 roti doho 2 deke alai sadia mai tu natoropi hama kadungan molo sadong haradior lahu mangurupi sai patuduhonot nado akka hagalion doho akka ketidakmampuan jujur do halak tadok hayahe, aha utung, sadie, ise patupai. Alani hama kadungan hudok nakin
ikut tubuh di bagasa rohatta molo tatanda halongangan na pinatupan di debata rade memberikan yang terbaik. Dipilihan non ngana terbaik lehonomu tutu hate. Molo naung patar di hita halongangan pinatupan itu hate. Adong madibagasa rohatta rohana marpanarihon. UBG dak selesai dope pembangunan di Bagas Joroon. Masih membutuhkan biaya yang luar biasa. Adong di patu baho, songon ruas ni huria ho, siap pasu-pasu na nilehon di debata tu ho. Molo neng patar di hita halongangan dohot panarihonon di debata. Radero hatta mangalehon pasu-pasu ni debata nanjinalomi. Pakion itu hati. Tadi di rumah songo danak di bagasa trupuko. Danak nau peop roti doho dekei dang marungut-ungut. Dang tangis. Dang didok hola diau pe hurang. Halai sian bulus ni rohana, sian ias ni rohana mangalehon. Haradeon mangalehon. Pasu-pasu nata jalu siat tuhate. Bahkan itu memberikan berkat yang berkelimpahan kepada orang. Dilihat di batadu ragamnya ke pasu-pasu tu hita. Molo hola kodo na umora di lingkungan mi ingot ma. Hasusaha adui gabi diho. Gudang ma akahalak na cemburu tu ho. Jala meragam akatahina laho mabahen na susumat tuho. Alani pakai berkat Tuhan yang sudah kau terima itu memberikan bantuan pertolongan kepada orang lain. Na parfudi hamu kadungan aha mana hinirim ni rohani debata sia kita molo tatada katada halungangan pinatupan itu hati di bagasang nguluta. Mangalehor rohatta mangoloi doho mangulahon akka atura padohan itu hate. Pangoloyoni tadi ada dui hamak kadungan sian jol manatoropi. Didok Tuhan Yesus di bagasa trupuk tahun alai didok Yesus ma doko kamu mahudul akka jol mai ai bidang do japala disi dungi hudul madisi toropni bawa harga 5.000 halat. Au sugari rahi tai taktabo turu pe manangaha neng jaloon ay merkuwe kita. Olah kata dua ini talura. Alai jol manatoropon na 5.000 halakon menuruti apa perintah Tuhan dioloi diulakon persuruan itu hate. Haradeon mangoloi mangulakon nanidok ni Tuhan Yesus pasti majalo lasni roha dohot odop-odop. Tapi reng ma, sude do natoropi dapotan si panganuni, sude. Luar biasa hamba kadungan. Alani ima, molo nunga takas taha perseai, halongangan na pinatupan itu hate, manarihong ngudutta. Tapadari ahom masongon na hinirim itu hate, takas ma parsaurata tu hate. Jala rade marohatta laho mangrupi. Lehon ma na jinalomi siat tu hate. Pakeon ni tu hate. Jala ulahon na nidok ni tu hate. Jala mulut ulahu ni. Adong dupata. Adong do si jalo ota. Hereng masyat trupukon. Ala olo na sida mangulahu ni. Di papatar. Marlobi-lobi jala godang pasu-pasu. Di jalo na sida, bahkan di dok, di trupuk tahun. Gabe di papungu na sida ma, gok ni 12 apang eba-eba, sian 5 roti naso sudah di pangan na sida. Ahdo neng berengot tasyan. Pasu-pasu na marlubi-lubi, naso hasuhatan, naso dapo pikirata jalo otasyat tuhate. Dada hola di portibion, halai. Pasu-pasu si jalo ota di portibion dohot di ari hanguduan sogut dohot kita gabi parjabar di ngolu
si saliling-dililingna. Tuhan ta Yesus markuaso, patupa halongangan, manarihon saluhut akan narikot di ngoluta, halani patugu haporsiamu, pangulu roha na marasin roha, lehon pasu-pasu sian na jinalomi pakion ni tuhate, jala uduk po tutuhate, alani, tapadat matutuhate. Tadok matutuhate. Songon nanidok ni edeta 724. Taparade mai edeta 724. Ayat sada dohot ayat 4. Omma tadok tutuhate molo ditadaho balgani asi halongangan na pinatupan itu hate. Jala padat tom matutuhate. Arta nang hamorauki tau pasangap homay. Tadi homa. Tema dihantam na hujalo hami Tuhan tutugok halongangan do di bahik kungulunani moloboi pe hami mangolu moloboi pe hami sahat tu Jakartaon dilehoko akka ulaon arta hagabion hamoraon dada alani gugunami ni alai ala asini rohamni tung halongangan dungulunami Tuhami akan alansia di lehukku gajang ni umur. Isemanya kami ale Tuhan dipertibak kondo akadongan nang jumolo di alapho. Halai di lehukku dupe hami mamereng akan nauli di portibio. Dapatut dodohonon nami gok halongangan di bahikku ale Tuhan. Halani molo huhatiddaku kami gala molo hapor siai hami akahalongangan dohok panari hommu di bagasan ngulu nami di pangido homa siak kami asa tugu hapor siaun nami hupangulu hami roha namar sini roha mangurupi akahalak jalo olo hami radi mangalekon na terbaik siang ngulu nami pakeommu lahu mangurupi akadongan jala hot hami mangulakon hatam ali Tuhan paretam di sudi perdalanan minggu nami. Molo olo hami mangulahoni. Marlobi-lobi paso-paso lehonom Tuhan. Di ngolu pardagi ngonon, di ngolu partodion, doho di ari sogot. Di ngolu si saliling nilileng na naung pinaradimi. Mauliate madihuali Tuhan. Mulak mahami sian bagas joromon. Alani pakke matuhan sude ngolunamion arta hamoraon lau pasangap pomai anggia tiga bibarita nauli lahu manugu halak na asing lampor sea tuho mauliate madihoade Tuhan
pasu-pasu mahuriamon, doho taka parhaladom di sot Tuhan ruasmu, asa di hati dakun nasida, akar ragam ya kapasu-pasu, panarihonommu, di sude panggul miton ni huriamon. Di berekodo pe ale Tuhan, berkelanjutan dope akka pembangunan laho pasikopo bagas joromon. Urupi mahuriamon, asa marsangap po ale Tuhan. Hutang yako kami akadungan nami dari bagasan parasahiton. Homa nama masu-masu akka ubat si panganun asa tahu Tuhan malumon ni Tuhan. Karena marulang tahun, baik ulang tahun kelahiran nang parsaripeope. Homa nama masu-masu nasida, asa ditadda nasida, balgani asido tolong ni roham, jala totong nasida marha udukot tuho. Mauliate madiho Tuhan, hupuji hami guarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Marede mahita, laos tapasahat ma peliatan na paduakon, dohop tu pelean pembangunan.
Pasahat ma pelihat tutuhatai martangya mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siya na nilehom itu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparahasya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo ditongatongan ni Huriam, doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalabutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana marnida ho. Di dopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.